Witajcie, zapraszam. W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać kopię zapasową danych za pomocą Google Drive na Waszym Samsung Galaxy S25 Ultra. Aby wykonać kopię zapasową, najpierw przejdź do ustawień i tutaj przewiń w dół, aż zobaczysz kopię zapasową treści właśnie tutaj, więc dotknij jej. Jak widzicie, mamy wersję kopii zapasowej Samsung Cloud lub Google Drive, więc po prostu naciśnij dysk Google. Naciśnij, wykonaj. Zamierzam poczekać chwilę lub anulować, jeśli to zajmie zbyt długo. Jeśli chcesz z tego skorzystać, po prostu naciśnij kopia zapasowa i będziesz gotowy. To wszystko na ten film. Jeśli to pomocne, zostaw lajka. Dzięki za oglądanie.